En este vídeo vamos a fijarnos en el nombre de los campos cuando hacemos consultas multitabla. Vamos a la base de datos de formación y vamos a mirar que la tabla de cursos tiene una serie de campos, tiene el campo profesor, el campo nombre, el campo duración. Y en la tabla de profesores pues también tenemos el campo ID, el campo nombre, apellido, etc. Entonces en ambas tablas hay varios campos con el mismo nombre. Este que se llama ID y este que se llama nombre. Vamos a comprobarlo desplegando las columnas de la tabla de cursos. Tenemos un campo ID y un campo nombre. Y la tabla de profesores tenemos un campo ID y un campo nombre. Al hacer una consulta, esto podría crear problemas, ya que si solamente ponemos el nombre del campo, entonces no se identificará de qué tabla procede ese campo. Por tanto, al hacer consultas multitablas, es necesario poner el nombre de la tabla por delante del nombre del campo. Así lo hace el PHP-MyAdmin cuando le pedimos que nos haga una consulta. Voy a la base de datos de formación, voy a generar una consulta, a consulta por ejemplo, y hacemos la consulta en la que sacamos cursos nombre, sacamos también profesores nombre y sacamos profesores ID, que tiene que ser igual a cursos.profesor. Le damos a modificar la consulta y vemos el código de esa consulta. Tenemos por un lado un campo nombre y otro campo nombre. Si no llevase la tabla de cursos por delante o la tabla de profesores por delante, no se sabría a qué tabla pertenece esos campos. Sería ambiguo y el motor de base de datos no sería capaz de discernir cuál es el campo, a qué tabla pertenece el campo que pretendemos sacar. Para evitar esa ambigüedad, es conveniente poner delante del nombre del campo el nombre de la tabla. Estos nombres de tablas que vienen aquí. En este caso, por ejemplo, pues tenemos el campo ID, pero referido a la tabla de profesores. Vale, aquí no queremos verlo y esta comilla también nos sobra. Ejecutamos la consulta y entonces funciona perfectamente. Si la edito y quito los nombres de las tablas, quito este nombre de tabla, también quito este nombre de tabla, quito este nombre de tabla y quito este otro nombre de tabla, entonces esto va a producir múltiples errores, ya que no sabe diferenciar a qué tabla pertenece este campo nombre o este otro campo nombre y a qué tabla pertenece este campo ID. Cuando le doy a continuar, se produce efectivamente un error y nos dice que nombre es un nombre de campo ambiguo. Vale, para evitar esto hay dos procedimientos. Un primer procedimiento es el que hemos hecho antes, es decir, poner por delante los nombres de las tablas y entonces de ese modo pues diferenciar perfectamente a qué tabla pertenece cada uno de los campos que queremos consultar. Y un segundo procedimiento que evitaría este tipo de errores es nombrar los nombres de los campos de tal modo que no coincidan en las diferentes tablas. Eso es lo que hemos procurado hacer en la base de datos de empresa. Desplegamos departamento y las columnas de departamentos y desplegamos empleados y las columnas de empleados. A cada uno de los campos de departamento le hemos puesto un prefijo que pone dep y a cada uno de los campos de empleados le hemos puesto un prefijo que pone emple. E incluso el campo relacionado, que es el departamento número, en la tabla de empleados lleva su propio prefijo de emple. De este modo los nombres de los campos no son ambiguos, no coinciden. Hay un nombre aquí y hay otro nombre aquí, pero el prefijo los diferencia perfectamente. Cuando hacemos una consulta en este caso, el PHP-MyAdmin nos añade los nombres de las tablas, hacemos departamento nombre, hacemos empleado nombre y sacamos también departamento número, que ha de ser igual
aquí a empleado departamento número de la tabla de empleados. Modificamos la consulta. El PHP MyAdmin nos pone los nombres de las tablas por delante de cada uno de estos campos. Ejecutamos la consulta y nos muestra la colección de registros del resultado correctamente. Voy a editar esta consulta y voy a eliminar en este caso los nombres de los campos. Elimino este nombre, elimino este nombre también de campo y este otro. Bueno, aquí directamente voy a eliminar todo este campo porque no quiero verlo. Y aquí a su vez también voy a eliminar el paréntesis y voy a incluso dejar esto sin paréntesis y solo citando los nombres de los campos. Os recuerdo que estas falsas comillas que aparecen por aquí son unas comillas que nos pone el PHP MyAdmin y que no son interpretadas por el motor de bases de datos. Vale, en este caso tenemos los nombres de los campos sin el nombre de la tabla por delante, pero como no hay ambigüedad, como los nombres de los campos son completamente diferentes y no coinciden en las diferentes tablas, entonces el motor de base de datos va a ser capaz de ejecutarlo y mostrarnos el mismo resultado. Por tanto, si hay nombres de campos comunes, es imprescindible que por delante de los nombres de los campos pongamos el nombre de la tabla. Si hemos tenido la precaución de poner nombres de campos completamente diferentes, utilizando un prefijo o algún otro tipo de diferenciador, pues entonces en ese caso no sería imprescindible poner el nombre de la tabla por delante. Y podríamos dejar solo el nombre del campo.